चिंतीनिर सालायनाय ओ मारे स रोजाबनाय मोसानाय तंथ्लायनाय रोजाबनाय मोसानाय तंथ्लायनाय Tring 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 जों ज'थ' बालायलायनाय tring Hambai ceng taklai 29 Krishnapur mungya kami arti blok ni bising kalaijak Uttar Gokulnagar Kunjumura kami wo seng dalai kena hohom dohom kaina seng taklai tring palanan nenthangi tongo buskang ni 21 Desember ni horo dalai kena tongsotok chini o amsani borrok pe hastini borrok jottono chini o tring 29 Krishnapur phaini bai kobogo especially babe seng tabu kuna noro ko kamu kuna seng stage tangbai kha tabu motamuti choli tongo tabe yang banner or chini gate of sram tongo dugan pat sram tongo obono koinai jara chini o tring committee o phaiye dugan pat jara rinamusung tongnai boro khanani simu chini o dugan pat rina bagai changbai jogajog khaiye restri khai ang khlaimano jara agriculture fisheries hai kaba kabangma chini je doptor tongnai rongno sungborno kobogo je chini tring o phaiye sungbai baksa khaiye o tring ni melao bang phai chungbai participate khainani bagai tabok narok ni bisingte tabok samung humung rokle busuk komplain jaka jai samung humung tini to sengi tongo tini sapung jangnai khana bo sengnai 20 tarik ni simakana chini LED screen rok jeng thepajak bainai LED screen rok jeng mane fitting khainai ngai samung to jeng tabok choli tongo jeng tabok bachini tring committee rok amoni porete bosong samung chini je step tongmani samung rokno jeng tak khai tongo obono koinai hastini borokno haino haitesa koipine jeng buskangni 21 Desember chini Kunjumura kamio chini oro Achaimaha musical band o orchestra party rok phai tongo ajaga belaikeno tirpra hasini samung krung chini bukuk je parmita dipasariyang amake sekang boroni team chini o Kunjumura thayo borok phai tongo aboni bagai jotto chini Ibrasani tring no je palaina bagai borong thani kobongai chini o Kunjumura kamio phai songai baksa bisi kedalo lamsana ni bagai